Salut papa, j'avais envie de jaser de toi, de moi, de mon enfance. Je sais pas si tu vas m'entendre de là-haut, mais j'ai pris la chance. J'ai appris dernièrement que j'étais TDA et autiste. Bien sûr, tu l'auras jamais su et c'est ça qui me rend triste. Mais surtout, bien évidemment, tu n'auras jamais su que toi aussi tu l'étais sûrement. J'ai revisité mon enfance, la peur au fond des yeux, comme on fouille une vieille maison pour s'imprégner des lieux. J'ai rouvert chaque placard, soulevé chaque poussière pour éclairer mon histoire avec une autre lumière. Le chemin fut pénible et fastidieux, mais je devais le traverser pour me comprendre mieux. J'ai compris tes silences, tes absences, tes réactions, toutes celles qui, enfant, me soulevaient tant de questions. Si tu savais, papa, combien je regrette aujourd'hui d'avoir jugé tes silences sans comprendre leur bruit. Quand maman invitait des gens remplis à la maison, toi, tu fuyais vers le sous-sol sans donner de raison. Tu descendais te cacher au fond de ta grotte, comme un ours épuisé qui disparaît quand l'hiver lui chuchote. Je pensais que leur présence te donnait envie de fuir, sans savoir que ton cerveau n'arrivait plus à tenir. Aujourd'hui, je comprends que tu devais récupérer, laisser tomber ton masque et pouvoir respirer. Chaque voix était une vague, chaque rire une tempête, et toi, tu cherchais le calme pour apaiser ta tête. Je me souviens aussi de nos moments au bord de l'eau, de nos cannes à pêche dressées sous le chant des oiseaux. Mes paroles débordaient sans te laisser de répit. Tout ce qui me traversait la tête devait être dit. Et toi, tu cherchais dans le calme du courant un instant de silence pour apaiser tes tourments. Tu m'emmenais avec toi pour pas me décevoir, même si la solitude était ton seul réservoir. Tu partageais ton refuge, ton petit coin sacré, avec cet enfant bavarde qui voulait tout te raconter. Aujourd'hui, je comprends ce que ça t'a demandé. Tu sacrifiais ton silence pour me laisser t'accompagner. Tu ne disais pas « je t'aime » dans de grands discours parfaits. Tu le disais simplement dans tout ce que tu faisais. Puis, revient ces souvenirs que j'aurais voulu oublier. Ces soirs où sa colère venait tout balayer. Quand maman s'avançait, le manche à balai en main, je cherchais ton regard pour que tu lui barres le chemin. Je te voyais partir, je me demandais pourquoi. Pourquoi tu fuyais la tempête au lieu de rester près de moi? J'ai longtemps cru, papa, que tu m'abandonnais, sans savoir qu'au fond de toi, quelque chose s'effondrait. Aujourd'hui, je le sais. Ta fuite n'était pas de l'indifférence. C'était un homme paralysé devant trop de violence. Elle t'avait répété que c'était ça, discipliné. Et toi, sans aucun modèle, comment pouvais-tu juger? Enfant né de la guerre, trop tôt, privé de ta mère, tu devais devenir père sans aucun autre père. Tu ne savais pas comment prendre notre défense, quand toi-même, tout petit, t'avais manqué de présence. Ça n'efface pas la peur, ni les manques du passé, mais ça m'aide aujourd'hui à mieux te regarder. Non pas comme un père absent quand j'avais besoin de toi, mais comme un homme perdu qui tremblait sous son propre toit. Tu n'avais aucun diplôme à montrer, mais une sagesse qu'aucune école ne pouvait enseigner. Tes paroles étaient simples, mais elles savaient viser, comme des petites étoiles que j'ai toujours conservées. Peu sociable, renfermé, prisonnier de ton armure, mais sous le métal battait un cœur sensible et pur. Parfois, toute ta tendresse échappait à ta muraille et tes yeux bleus mouillés trahissaient tes batailles. Une larme s'y posait sans jamais faire de bruit, portant à elle seule tout ton chagrin enfoui. Maintenant, je comprends quand l'angoisse te prenait, quand tu cherchais un refuge où personne ne parlerait. On devient l'animal blessé qui se terre dans les bois, qui lèche seul ses plaies en étouffant sa voix. Comme si on se sentait faible et démuni, comme si les autres étaient des loups et nous, une brebis. Je te trouve tellement fort d'avoir traversé tout ça. Les colères de maman, puis le bruit de mes pourquoi. J'avais 1001 questions à chaque heure de la journée, mais
c'est parce que tu étais le seul sur qui je pouvais me fier. Tu étais mon phare allumé quand les tempêtes se déchaînaient. La vieille branche solide à laquelle je me raccrochais. T'es pas seulement été mon père. T'as été l'homme sage, un homme que mes garçons peuvent prendre comme image. Pas celui qui parle fort pour montrer sa puissance, mais celui dont la bonté se cachait dans son silence. Ton ADN coule dans chacune de mes veines et ta force aujourd'hui est devenue la mienne. On t'a jugé sans jamais te comprendre. Ton cerveau parlait une langue qu'on ne savait pas entendre. On t'a forcé à marcher dans des souliers trop étroits, sans jamais se demander s'ils avaient été faits pour toi. Tu n'étais ni froid, ni faible, ni bizarre, ni distant. Tu ressentais seulement le monde un peu trop intensément. J'aurais voulu prendre doucement par la main pour te dire que ta différence n'avait rien d'inhumain. Que derrière tes silences, tes retraits, tes maladresses, il y avait un cœur immense débordant de tendresse. J'aurais voulu qu'on sache avant qu'il soit trop tard, pour mettre la douceur autour de ton regard, pour que tu puisses comprendre avant ton dernier voyage que tu n'étais pas seul derrière ton camouflage. Je suis fière, papa, de l'héritage reçu, de ce fil invisible entre toi et moi tendu. Ta différence en moi n'est ni une honte ni un combat. C'est le plus beau cadeau qu'il me reste de toi.